Ӗҫе вӗҫличчен тепӗр виҫӗ эрне Шупашкарти Садовый микрорайонти шкула раштав уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче туса пӗтермелле. Кунти лару-тӑрӑва вырӑнти пуҫлӑхсемпе право хуралӗнче тӑрӑшакансем асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Чӑваш Енри чи пысӑк пулакан пӗлӳ ҫуртне виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ тӑваҫҫӗ. Черетлӗ подрядчик хӑйӗн тивӗҫне мӗнле пурнӑҫлать тата ачасем хӑҫан парта хушшине ларма пултараҫҫӗ? Ирина Николаева каласа кӑтартать. Пӗлӳ ҫуртне виҫҫӗмӗш хут туса пӗтерме тӑрмашаҫҫӗ. Шкулта ачасене вӗренме, аталанма, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме анлӑ майсем йӗркелемелле. Классемпе лабораторисем, пултарулӑх тата ал ӗҫ мастерскойӗсем тӑватӑ блокра пулаҫҫӗ. Акт залӗнче часах пысӑк сценӑпа икҫӗр пукан вырнаҫтармалла. Столовӑйӗнче те кирлӗ хатӗрсене тирпейлеме пуҫласшӑн. Малашне кунта пӗр харӑсах тӑхӑр ҫӗре яхӑн ача апатланма пултарать. Кунти шыв санитари тӗлӗшӗнчен тивӗҫтернине тӗрӗслемелле, асӑрхаттарчӗ вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Ачасен сывлӑхне ҫирӗплетме пӗлӳ ҫуртӗнче виҫӗ спорт залӗпе бассейн пулать. Физкультура урокӗсемпе тренировкӑсене уҫӑ сывлӑшра та ирттерме май пулӗ. Спорт секторне туса пӗтернипе пӗрех, шантараҫҫӗ строительсем. Шӑпах урамри ҫак лаптӑка часах пуҫӑнайман. Стадиона тӑвакансем ҫакна ҫул хывакансем ҫӗре кирлӗ пек якатайманнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ун пек ӗҫсем пирӗн республикӑра сахал тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа опычӗ ҫитмест дорожниксен. И ҫавӑнпа йывӑртарах вӗсене кӗрет выҫӑ тумашкӑн. Кунта ешӗл курӑк сарнӑ футбол уйӗпе ятарлӑ сый хунӑ чупмалли ҫулсем, баскетболла вылямалли лаптӑк пулать. Хӗлле хоккей коробки, ҫулла вара унта теннис корчӗ тӑваҫҫӗ. Стадиона ҫутӑ хунарӗсемпе тивӗҫтернӗ, халӗ куракансем валли трибуна вырнаҫтараҫҫӗ. Ӗҫлетпӗр эпир кунта уже пӗр уйӑх. Хӗлле валли хатӗр пулать хоккейная площадка. Ачасем уже выляма пултараяҫҫӗ. Футбол площадкине сарнӑ. Ҫуркунне валли вӑл хатӗр пулать. Чупмалли дорожкисене уже туса пӗтеретпӗр. Тепӗр, ну, паян пӗтет уже ӗҫӗ. Футбол вылямалли площадкине вара вӑл мӗнле ҫанталӑк парать. Ҫумӑр ҫусан ӗҫлеме юрамасть. Вара пӑхатпӑр. Ҫанталӑк парать-тӗк уже эрнерен тухса таратпӑр кунтан. Ҫӗр шӑнтсан шкул территорийӗнче ача-пӑча лаптӑкне тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пӗр корпусран теприне ҫитмелли каҫӑ валли панельсем кӗтеҫҫӗ. Строительсем палӑртнӑ вӑхӑта ӗҫе вӗҫлеме васкаҫҫӗ. Пулас пӗлӳ ҫуртне ӑшӑ, шыв, электричество кӗртнӗ, пушар сигнализацийӗ, видеосӑнав тата вентиляци тытӑмӗсене сыпӑнтарнӑ. Ҫулла кунта виҫҫӗмӗш подрядчик ӗҫе пуҫӑннӑ. Унпа ултҫӗр-вӑтӑр миллион тенкӗлӗх килӗшӳ тунӑ. Виҫӗ кӗрхи уйӑхра ӑна шкула хута яма тӗллев лартнӑ. Строительство министрӗ Михаил Калида сӑмахӗпе пӗлӳ ҫурчӗ халӗ 90% хатӗр. Строительсем каланӑ тӑрӑх, пилӗкмӗш декабрьсенче строительство ӗҫӗсем пӗтмелле. Строительство ӗҫӗсем пӗтнӗ хыҫҫӑн управление образования лицензи пирки ӗҫлеме пуҫлать. Малтан объекчӗ хатӗр пулмалла, кунта Роспотребнадзор килмелле, пире кирлӗ хутсене хатӗрлемелле. Вара тин лицензи ӗҫӗпе ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗ ҫывӑхри тӑххӑрмӗш шкулӑн хушма корпусӗ шутланать. Директорӗ те унтанах пулать. Тӗп хулари вӗренӳ управленийӗ халӗ Садовый микрорайонӗнче пропискӑра тӑракан ачасене урӑх шкулсенчен куҫарассипе ӗҫлет. Учительсен ыйтӑвне те татса пама тивет. Паян эпир пуҫлатпӑр учительсен списокне хатӗрлеме. Пурӗ пӗрле ҫӗр ҫын, ҫӗр учитель ӗҫлеме хатӗр пирӗн патра. Ачасене Ҫӗнӗ ҫул каникулсем хыҫҫӑн хута кӗртме шутлатпӑр. Чи малтан ҫывӑхра пурӑнакан ачасене. Халӗ эпир списоксене хатӗрлетпӗр. Юнашар шкулсенче кам вӗренет. Шкула хута кӗрнӗ май ашшӗ-амӑшсене чӗнсе илетпӗр, калаҫса илетпӗр пурне те спиксене хатӗрлесе вӗсене паллаштаратпӑр спиксемпе. Шкул пин те ултҫӑраллӑ вырӑнлӑ. Ӑна хута ярсан вӑл республикӑри чи пысӑкки кӑна мар, хальхи йышши пӗлӳ ҫурчӗ пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Вадим Владимиров.